Sound. At yung mic, kanya na niya. Yung bit yun. Yung bit yun. Sound check. Sound check. Sound. May pagat panapon po. Pagmulan tayo pong ini, yung kaya katang nobenaryong parangol, yung kaya katang patuloy ng Balen at Parokya, Santa Monica. Talakad tamo po. Nung kapamituti Diyos, igsiwala namin iramdam ka. Asawang uliran na lang kawanis, at itong uliran na lang kaparis. O patulong namin Santa Monica, ilapit mo kay King Inulit Sala, masalan kapanayan mi. Marito ding Sintamig Santa Monica, ituro mo keng ika'y ngakusan, ipanalangin mo kesana, o inumig Santa Monica. Ano panasang San Agustin, ibilang mo keng ating anak mo, ikayaman mo keng aniyanan, ilupaligtas mo kay itangan. Papatuloy namin Santa Monica, ilapit mo kay King Inulit Sala, masalan kapanayan mi. Marito ding Kristi, o
Si Claude, tama po. Ginubos ng mawari po ding labi ko. Para nagkas ni siwada ko, O Diyos ko, sumap ka po kako. kinuha miracle ka sa kasukan. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Minili at nanggamang katilanis. Pamanisi, itamangan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos sising manyawat pakalulu, ampong patawad, king sabla kong kasalanan. Uling balo ko pong matalastas, king ika po kapilanman, may sakwil ing pusong sisisi at magpakumbaba, at uling balo ko naman, king ika po king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, mga intuliran, uli na yung kiyarandan loob at kapaliwasan. Anti mo ing pamagkalam mo, kang Patricio at Agustin, ay asawat anak ng Santa Monica, alang-alang king masapsap akay donana keko, at alang-alang naman king dakal aluwang bibuna king ulira. Magdarita ka po, Jesus aginuko, pagkalam mo sa po kako ing patawad, ning sabla kong kasalanan, at yadon ko keka kaniting nobena, king pamamilatanan ning indukong Santa Monicang pagsantungan ko. Ampat ing sabla kong kabalatungan at kasalanan amilabas, king maragul akababanlub, panyawad kong ang tawad keka, at nga ko king sisisyan kong misan, at makalilibo ing pamikasala ko keka, at atanto kong matibe, namiyuman mikasala, king kasopuan ning kekang malagrasya. Pagkalam mo sapo kako, ing pamagparating susuyo keko, ang gaking kamatayan ko, ing pamakikasi keko, at malmong grasya. Akal mandakang akit, apong nabangnan kayan king ligaya, kaya benin Joseph pat Espiritu, manggaking ngalanang